Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerê me yê ezîz bi dosyekî taybet careke din em bi hev re ne. Bînerê me yê hêja di derbarê rêza çalakiyên 15 Şibatê ku salvegera komploya navnetewî ye li ser Rêber Abdullah Ocalan e bi pêşengtiya Kongra Sar û Kombûna Jinên Zenûbiyayê konferansa bi dirûşmeya bi felsefeya Jin Jiyan Azadî wê azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan mîsoger bibe îro ev konferans tê lidarxistin. Bînerê me em ê bi hev re derbasî nava konferansê bibin. Helwest û nerînê jinan di salvegera komploya navdewletî de çi ye? Her wiha di derbarê vê konferansê de çi dibêjin? Em ê bi hev re di dosya xwe îro de nas bikin. Belê temaşevanên hêja yek ji Komîteya Amadekar her wiha Rêveberiya Kongra Sar e Birêz Remziye Mihemed niha li gel min e. Em ê agahiyên berfireh di derbarê vê konferansê de jê nas bikin. Destpêkê Birêz Remziye dem baş ji bo te. Em nerîn û helwesta we destpêkê ji bo salvegera komploya navnetewî ya li ser Rêber Abdullah Ocalan nas bikin. Dem baş. 15 Sibatê ket sala xwe 25 de ku 25 sal tecrîdekî girankirî li ser Rêber Apo tê meşandin ku di not û niha di hetanê niha him girankirina tecrîdê him jî em bêjin salên dirêj ku girtina Rêber Apo di zindana Îmralî de wekî qirkirinekî siyasî, qirkirinekî ji ser gelê Kurd tê meşandin û di emir dirêjkirina em bêjin girtina Rêbertî ku gelê herêmê bi giştî, gelên azadîxwaz, gelên aşîtîxwaz di şexsê wî de Rêber Apo her di zindanê de salên dirêj hiştin. Ev heya em bêjin komplokî dîrokî ye ku Rastî jî çav girtin ji mirovahiyê re, ji însaniyetê re. Ji ber wê jî rêzeçalakiyên jin ku salane dewam dikin, salane bi rengekî xurt tên meşandin ji bona dilsoziya jina bi Rêber Apo re ku em çalakî xwe xurt bikin, tekoşîna xwe bilind bikin hetanî ku em rêberê xwe azad bikin. Li ser vê esasî ev konferansê me îro tê lidarxistin. Birêz Remziye ji xwe em jî dixwaz ez vê bipirsim. Em agahiyên berfireh di derbarê vê konferansê de ji wan nas bikin. Em bibêjin ev ji kengî ve hazirtî têre kirin. Her wiha em bibêjin mijarê ku di vê kongreyê de werine nîqaşkirin wê bi çi rengî bin. Belê ev konferansê ku tê lidarxistin îro bi hazirtiyên em bêjin demdirêj çêbûye ku kongrê me yê nehemîn yek ji biryarê wê bû ku em konferansekî ji bo azadiya fîzîkî ya Rêbertî çêbikin. Ji ber wê jî Bi xebatê re ku me xwest em xebatekî hevbeş bi Kombûna Jinê Zenûbiya re bidin meşandin ku jinên tevahî pêkhateya dilsoziya xwe bi Rêbertî re hem bilindkirina tekoşînê ji bo azadiya Rêbertî ji ber hebûna tevahî jina bi felsefa Jin Jiyan Azadî ku di vê durişmê de em îro konferansê xwe li dar dixin bi felsefa Jin Jiyan Azadî em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Li ser vî esasî çawa Şerê ku li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hat meşandin ku bi taybet li ser jin em bêjin kiryarên şer û kiryarên DAIŞ'ê li ser jina hatin meşandin di vê herêmê de bi taybet di Reqayê de ku ev konferans îro tê lidarxistin bi tevlîbûna tevahî pêkhateya ku em îro nerîn û nirxandinên jina di vê konferansê de bigirin. Em bêjin helwestê jina li ser komplo, helwestê jinan ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi rêze çalakiyên ku salên dirêj derbas bû lê em îro çi bikin? Evqas dem dirêj bi esaretekê, bi girtinekê çêbûye lê di vir de em wekî jin me destkeftên şoreşên mezin bi dest xistine, me pêşengtî ji şoreşê kiriye lê dîsa jî têrê nake hetanî ku em Rêberê xwe azad nebîne di nav xwe de em nikarin bêjin em azad bûne. Ji ber wê jî ev konferans wê nirxandinên berfireh bikin. Mijarê wê hene ser sê mijara tê meşandin. Yek jê mijarên siyasî ku siyaseta di hundirê Îmralî tê meşandin û her wiha siyaseta ku Rêber Apo ji bona Rojhilata Navîn difikire ji bona em bêjin projakî nû, projakî demokratîk, projakî konfederal ji bona Rojhilata Navîn difikire çi wê ew bê ser ziman. Her wiha. Em bêjin xebatên em bêjin însiyatîfa azadiya Rêbertî gelek xebatên diplomasî kirine ew jî wekî raporê xwe didin nîşandan. A dinê mijara di duwa jî kiryarên ku di hundirê Cizîra Îmralî, zindana Îmralî tê meşandin ev e ya wê bi xebatên ku him di milê tenduristî de çiqaysî kiryar li ser Rêbertî tên meşandin, em bêjin di milê hiqûqî de çiqaysî li ser tê meşandin. Bi vê him parêzerên Rêbertî bi dirya Zoomê de tevlî dibin û him jî em bêjin jinên di mecalê hiqûq û tenduristiyê de ew jî nirxandinê xwe dikin. Ê herî dawî jî em bêjin xebatê me di mijara Çalakiyên ku Kongra Star û Kombûna Jinê Zenûbya di vê salê de li dar xistine wê xebatê wê bidin nîşandan ji bo tevahî jinên hazir û her wiha nirxandinên jina wê bê girtin ji bona vê konferansê û encamnama wê derdikeve di dawiyê de. Ji ber wê jî pêwîst e helwestekî xurt di vir de derkeve. Pêwîst e em wekî jin xwedî biryar bin ku rastî jî êdî dem hatiye dema azadiya Rêber Apo. Ji ber wê jî wê di vê konferansê de bi biryarên bi vî rengî hêviya me heye ku em helwestên jina di vir de bibînin ku em bi israrekî nû, bi israrekî hîn xurttir em di vê sala 2024 de ji bona azadiya fîzîkî ya Rêber Apo di nav xwe de bijîn. نسرين حسن الرئيسة المشتركة لكونفدراسيون تنظيمات المجتمع الديمقراطي لإقليم شمال وشرق سوريا. اليوم تم عقد هذا الكونفرانس الحواري تحت الشعار بفلسفة المرأة الحياة الحرية، سنضمن الحرية الجسدية للقائد عبد الله أوجلان، ونحن كنساء ليس فقط سنضمن، سنناضل حتى تحرير قائدنا الذي أعطى للمرأة كافة حقوقها، والذي بفضل مشروعه الديمقراطي أصبحت هذه النساء حقيقة هي نساء تلعب دورها في جميع المجالات، في كافة المجالات وعلى كافة خطوط الجبهات وعلى المستوى الثقافي والعلمي وعلى كافة الأصعدة. اليوم هذا الكونفرنس سيتضمن عدة محاور، منها المحاور القانونية والحقوقية وتقييم فعاليات المرأة لإقليم شمال وشرق سوريا والإنجازات التي حققتها للوصول للحرية الجسدية للقائد عبد الله أوجلان من خلال فعالياتها، من خلال البيانات والمسيرات المنددة التي قامت فيها. نحن في شهر شباط، هذا الشهر الذي حقيقة تم حجب هذا النور، وليس فقط اعتقال القائد عبد الله أوجلان، إنما اختطافه بالمؤامرة التي حصلت في 15 شباط. هذه الدول التي تآمرت على الفكر الحر النير الذي كان هو الحل للشرق الأوسط. فنحن اليوم كنساء من كافة مقاطعات شمال وشرق سوريا نؤكد على عزيمتنا وأصرارنا حتى نحرر قائدنا القائد عبد الله أوجلان. Lê temaşevanê me yê hêja yek ji mêvanê vê konferansê Birêz Evîn Sû jî niha li gel min hazir e. Destpêkê Birêz Evîn hûn bi xêr hatin. Ji bo vê konferansa ku îro li tê lidarxistin di bin slogana Bi Jin Jiyan Azadî ve em ê azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan mîsoger bikin. Destpêkê em nirxandinê we ji bo vê konferansê guhdarî bikin. Gelek spas ji bo we û em kirin mêvanê xwe. Yanî însan gelek hestiyar dibe di xebatên wilo de. Bajar bajarê Reqa ye. Êrîşeke gelek giran hate ser vî bajarî. Tariyetiyeke ku bawer bike belkî gelek kesa bawer nedikir ku rokê ji roja ev bajar were rizgarkirin ji wê tarîtiyê, ji we tundiya ku hate ferzkirin ser vî bajarî. Her û her armanc ew bû ku ev bajar bi rengekî tarî were naskirin. Û bibe wekî gava yekemîn ku ev herêm tev de di bin wê tarîtiyê de jiyan bike, wekî paytextekê dihate naskirin. Îro xebateke bi vî şekilî, kombûneke jina bi vî şekilî di vî bajarî de taybet ji bo Rêber Apo helwestên xwe, nêrînên xwe Heta wekî perwerdekirin dema ku nîqaşên bi vî şekilî tê çêkirin di Reqayê de yanî însan helbet dibe ku hemû aliyê wê bixwînê bibînê. Îro eger tu çavê xwe digerênê ji Qamişlo Dêrikê bigire heta Dêra Zorê heta Minbicê, Kobanê, Efrîn her kes îro li vir hazir e. Jinên ku li vir hazir hemû di nava xebatê de ne, hemû xwedî berpirsyar in. Hem jî xwedî malbat in ku ji bo ku werin xwedî derketina li rêzdar Rêber Apo ji bo ku bidine nîşandan rojeke bi vî şeklî hem plan dikin hem têne cem hevdû. Ya dî yanî ew plansaziya ku bi girtina fîzîkî ya Rêber Apo çawa xwestin ku Rêbertî tune bikin, fikrî wî belav nebe. Dibe ku destpêkê li Rojavayê Kurdistanê Xelkên taybet jinên Kurd xwedî derketin fikra Rêber Apo lê îro bi rengekî giştî di herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê de xwedî derketinek heye. Taybet jinên ku tiyên azadiyê bûn her û her zêdetir jinên ku di nava sîstemeke gelek baviksalarî, sîstemeke girtî, sîstemeke ku jin difetisand Di vê herêmê de texmîn dikim yanî eger ev wêneya îro, eger ev dîmenên îro bi Rêber Apo re hatibane parvekirin wê gelek dilxweş bûbana ku di Bakur Rojhilatê Sûrî de ku sîstemeke demokratîk, sîstemeke ku gel xwe bi xwe bi rê ve dibe, taybet jin pêşengtiya wê dikin îro ji bo azadiya fîzîkî ev nîqaş têne çêkirin. Ez texmîn dikim ê Rêber Apo hem Bi rengekî ji renga hîn zêdetir xwe hîs kiribane azad ku çawa dibêje ez azad im di nav we de. Ji bo wê yanî ew xwedî derketin destpêkê gelek girîng e. Ya dua şeklê avakirina vê sîstemê di hundirê rêveberiya xweser de ku tê de wekhevî edalet sîstemeke demokrat e tê de pêkhate hemû bi rengê xwe jiyan dikin. Ku karê pêşengtiyê bike ji bo tevahiya Sûrî, ji bo tevahiya welatên hewîrdor ku îro krîzeke gelek kûr jiyan dikin, ji Iraqê bigire, ji Libnanê bigire û her wekî din pêşengtiyê dikarê bike û dike jî esas. Ji bo wê jî Rojavaya Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûrî her û her weke hêviyeke ku çavê her kesî lê ye. Û ev jinên vê herêmê xweş vê mijarê dizanin û ji bo wê jî ruxmî hemû zehmetiye, ruxmî hemû bargiraniya ku heyî, ruxmî hemû êrîşên ku heyî, heta tehdîdên ku heyî îro texmîn dikim ev helwestên herî zelal in beramberî hemû planên ku têne çêkirin li ser vê herêmê. Taybet li ser girêdana me yan jî gel bi Rêber Ocalan re ew girêdaneke gelek taybet e ku çawa mijar ne mijarekî atifî ye ji bo jin. Mijar mijarekî zanistî ye ku jin bi rastî di nava salên şoreşê de hîn zêdetir hem dîroka xwe xwendiye hem şeklê siyaseta dijmin ser vê herêmê xwendiye hem jî ji bo ku xwedî li xwe derkeve xwedî li derdor xwe derkeve bi rengekî zanistî jin ev hemû bi hev re bi hev re hem perwerde dîtine hem nîqaş kirine hem jî bûne xwedî biryar ku bikaribin Sîstemeke bi vî rengî pêşkêşî dinyayê bikin. Li ser vî esasî yanî ew armanca destpêkê ya dîlgirtina Rêber Abdullah Ocalan ya ku vî fikrî tune bike ji xwe yanî her kes dibêje ku ew bi ser neketî û ê bi ser nekeve jî ji ber ku însanên ku ser fikrî wî di nav gelan de jiyan dike helbet Ew azad e û ew komplo bi ser nakeve. Lê dibe ku yek vê jî bêje niha îhtiyaceke gelek mezin heye ji bo hebûna serokatî ya ku merheleya kaosê, merheleya şer, merheleya tundiyê, merheleya ku Krîza ku heyî di dinyayê de sîstema sîstema ku nikarî êdî têrê bike ji bo wê jî ewqas şer û êrîş derdikevin. Îhtiyac heye bi fikrekî ku ji bo aşitiyê, ji bo wekheviyê, ji bo edaletê pêşengtiyê bike. Rast e her kes li vir îro şagirtê Rêber Abdullah Ocalan xwe wekî şagirt dikarin vî karî bikin lê helbet hebûna Rêber Abdullah Ocalan di nav me de Hem wê vê hîn zexm bidiyê de hîn zêdetir karibê herikdar herikdar bike û hem jî şaştiyê ku hene nîqaşên. hûr yê ku dikarê bi hev re bike. Ji bo wê jî ez dibêjim îhtiyaceke gelek mezin e ku hebûna bi rengê fîzîkî hebûna Rêber Ocalan û ji aliyekî dî ve heye esas ew rewşa yanî rewşa giran ya Rêber Abdullah Ocalan rewşa ku nikarê têkilî bike derdor xwe re malbatê bibînê û ev yanî tiştên besît yên ku ji însanên dîlgirtî ku tiştên besît in ku esas nayêne nîqaşkirin lê ji bo Rêber Ocalan her cihê pirsgirêkê ne ji ber ku yanî bi rengekî gelek giran ew rewş didomê ji bo wê jî ji bo xwedîderketina hem li fikir hem xwedîderketina li Rêber Ocalan wekî rêber wekî pêşeng ev xebatên bi vî rengî gelek gelek girîng in taybet Ne tenê li Reqayê li her derî ku her kes bikar bê dengê xwe li beramberî vê siyasetê bilind bike. Lê birêz Evîn we gelek spas dikim ji bo ku em xebatê jî serkeftin dixwazin. Sabin gelek spas ji bo jî. Gotina me çawa azadiya xwe bi dest xist, bi felsefeya jin jiyan azadiyê em ê azadiya serokatî jî mîsoger bikin. Helwest û nerînê jinan ev bû ku ew ê heya dawiyê têbikoşin, heya ku azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan mîsoger bibe. Temaşevanên hêja xatir dixwazin gihiştin dawiya dosya xwe, her şad û bextewar bin.